Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Беҙ пляжда Майами Бич. Һәм дә һеҙ күрәһегеҙ черного человека. Негр. Сәләм! Беҙ беренсе ҡылдабыҙ. Һеҙгә класс күрһәтәм. Мин Африканан килдем. Исемем Ямил була. Ямил түгел, Джамил. Джамил. Байбурчиков. Хәҙер ул һеҙгә ырғып күрһәтә. И поехали! Бәләкәсем. Как ощущение? Шәп. Всем пока. Давай.